Sai jolo dinangnang do na salinonggo amang boru. Sai jolo dipangan do na salinonggo. Jadi asi ma situhu ni amang boru. Da, marhura-hura ma hamu, dia ma laklakna, dia ma hudokna. Dia ma hatana, dia ma hudokna, hudokna, marhura-hura ma amang boru nami. Sidok boti ma hami. Gabe ma tulang. Taringot tu situhu ni Sipindahan Masak, olopan na parsaudara na nang pusa buat ni raja nami. Asa dohonon ma songon i, dua saotik ma sigompa, hotang godang pangarahutna. Tung songon i pe sipanganon hasasaton ni raja nami, Amanta Debata ma ianggo angka na mambohi pasu-pasuna. Raja nami, di situhu ni Sipindahan Masak, olopan na marsaudara i raja nami, gorbana pake bota horasan do raja nami. Sidok boti ma. Mauliate ma amang boru. Tong do undangan nami, tarsihot tu dengke na mompo nangkin, na sada tulang muna. Balas ma rohamu amang boru. Songon i pe, raja ni sipanganon songon lompan na pinasahat nami na tu hamu. Las ma rohamu, roha nami do. Tingki ma na pinopa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe na tumpak. Tuhanta ma na mangulai pasu-pasu. Ima tutu. Ima tutu. Las roha nami amang boru mambege do parhorasan panggabean do hape. Di situhu ni ulaonta di bagasan sada do. Alai amang boru, marangkup do inna na uli, mardongan do na denggan. Siangkupna songon na hundul, sidonganna songon na mardalan. Asa tangkas na uju boga, tangkas na uju boga. Tangkas siganani na madona, tangkas tang di nang mamora amang boru. Sitangkas ni parhorasan panggabean i, ba tangkas ma hamu amang boru nami marboru. Sidok boti ma hami amang boru. Mauliate ma tulang. Alai andorang so alusi hami tulang sitangkas ni panggabean parhorasan i, jumolo ma tu hamauliatehon hami, i ma songon dengke na pinasahat ni raja i na pinanto hami. Dengke sitio-tio, dengke na mokmok, dengke simudur-mudur. Sahat ke sahat, asa sahat ma tung di ulaonta di bagasan sadari on, angka na uli, angka na denggan, angka rencananta. Raja nami, asa didok natua-tua, bagot na marhalto, bagot na marhalto di robean. Horas ma hami tung na manganhon tu gandana ma di hamu na mangalehon. Ima tutu. Asa tangkas do hula-hula, tangkas do hula-hula. Tangkas ma hita tutu na maduma, tangkas hita na mamora. Ia sitangkas ni panggabean parhorasan i, raja nami, tangkas ma hami marboa-boa. Hombar tu alualu ni anak nami naung masihaholongan nasida, i ma tu boru ni raja i na naeng parumaen nami, jala anak nami na naeng helamuna, raja nami. Na marpudun saut ma hita ni ahu di bagasan sadari on, raja nami. Songon i ma raja nami, sitangkas ni panggabean parhorasan i, sidok boti ma hami. Mauliate ma amang boru. Las roha nami mambege boa-boamuna. I ma di na masihaholongan hami anakmuna dohot boru nami. Ipaboa tu hamu, gabe ro ma hamu bagasan tingki on manopat hami. Jala songon na manungkun somba ni uhum ma hamu amang boru be. Olo, Tulang. Jadi mauliate ma amang boru. On pe las roha nami amang boru. Tapi itu lili nami paboa jugiana. Uli ni pinami amang boru. Ro hamu amang boru pakpahan nai manggohi hajutna. Jadi on pe amang boru. Tapasahat ma annon tu hinaon ni boru nami, boru nami ma pasahat hamu. Jala marpangidoan hami, sada-sada ma hata. Parjolo ma tahatai tu hasuhuton, baru amang boru nami ma tu suhut ni ampang na opat. Songon i ma pangidoan nami amang boru. Mauliate. Mauliate ma raja nami. Alai tong do marpangidoan hami raja nami. Di roha nami nian raja nami, tung pe songon i digorai raja i, nang pe songon i. Tapapungu ma, i ma idokkon, tapapungu ma pinasahaton nami tu raja i. Sidok boti ma hami, raja nami. Rambu pinungu ma ate. Jadi ndang tahalusi ahu di hamu amang boru. Angka na berkompeten ate. Jadi, di hita na mardongan tubu. Rambu sude ma dohot hulahula nami boru. Pangidoan ni amang borunta asa sinamot rambu pinungu ma ninna pasahaton ni nasida sinamot ni boru. Jadi boha? Pangidoan tadi, on pe pinasahat ma parjolo tu Pangaraho. Tu Simandongko. Rapi. Tu paribanna Sihombing. Gabe sada horas. Jadi, rupa satu tu. Jadi, ope, di hita na mardomu tubu. Di hita na mardomu tubu. Di pangidoan ni amangborunta i asa sinamot haputulan ma ninna pasahaton nasida tu hita. Jadi, asa talusi di angka hita na mardomu tubu. Hita na mardomu. Jadi, dos rohanta, di pangidoan ni raja ni borunta papa. Rambu pidu ma inna. Sinamot ni borunta na laho pasahaton tu hita. Boha hita, sada pe tadi. Gabe pasahat. Sahat jo tu borunta. Hita ma horas. Apalagi yang mau disebut mangoloi tu dua. Nga boru Simamora. Horas. Nah, itu mah, dua musuh, nah. Dongan sahuta nami, andor sasahat tu hula-hula i ate. Dongan sahuta nami. Mauliate ma amang di hamuna raja ni dongan sahuta nami. Ingkon hamu nangkin, ingkon hamu pangkataion sahat tu sahina pangnaopat. Molo Pangaraho nunga sahat, Simandongko nunga sahat, Pariban nunga sahat. Alai do rohangku, do roha nami sian dongan sahuta. Tung uli jala uli ma do roha nami. Ala sibuli nampak na opat i dope tulang Simamora disi. Asa hamu do marjolo, andor sasahat tu hami dongan sahuta. Mauliate. Mauliate, pangidoan ni dongan sahuta. Memang lagu sina ma. Pinasahat ma tu hamuna hula-hula nami raja i Simamora. Gabe ma tutu singkat na harap. Hami pe hula-hulamuna, tung sangap do hami dibaen hamu. Didokkon hamu do sangap di na laho pambuka pangkataion on. Amangboru, tangkas do binoto, nunga satolop di hamu sian sude na ompak i. Anggo hami tulang do nuaeng, angka manurupi na uli na denggan do. Molo nunga dos rohamu dohot na naeng parboruonmu, ba godang ma jalo hamu. Mauliate, dia ma raja ni hula-hula nami Simamora. Pangidoan tu tulang nami Nababan. Tiru hamu hami tulang Nababan. Mauliate ma amangboru. Molo sian hami tulang Nababan, sada ma hami do hula-hula na poso, hula-hula na marhahamaranggi. Sitolopi na uli do hami, sitolopi na denggan do hami. Mauliate tulang. Jadi mauliate tulang. Jadi amangboru Pakpahan. Gabe tulang. Unang ma huliat di sude nangkin. Na manungkun di pangidoanmuna, i ma asa na butuh-butuh. Na mangoloi do saluhutna amangboru. Ba. Holoi hami ma sinamot ni boru nami Rambu Pinudun. Alai godang ma baen hamu ate amangboru ate. Pos ma roha ni tulang. Jadi, ba langsung ma hudokkon hami ate alai Rambu Pinudun nama. Jadi molo hami ndang pola do amangboru. Rata-rata ma 2 juta. Jadi tulang? 50 juta rupiah, rupiah. Rupiah berarti. Jadi mauliate ma di hita, mauliate ma nami Tuhanta. Andorang so di hami raja nami, jumolo hami parjolo mandok mauliate tu hamuna raja i Siburian. Ala tongtong do parjolo hamuna na umpangido hami i, i ma Rambu Pinudun. Tarlumobi ma di suhi ni ampang na opat. Tongtong do hami mandok mauliate tu hamuna raja nami. Dohot di raja ni dongan sahuta. Dohot di raja ni dongan sahuta na, dongan sahuta ni hulahula nami Siburian. Ala tongtong do parjolo hamu pangidoan nami, las roha nami tu minggu sadari on. I ma tung tandana hita, martanda ma las rohanta di angka na mamungka na naeng martutu hita. Raja nami, taringot tu sinamot nidokkon ni raja i 50 juta. Memang molo jaman sonari on amangboru, sadia ma sebenarna 50 juta rupiah te. Alai raja nami tulang, mangkilala ma hamu. Hansit do tangan manangguhon na so ada tulang. Marbahenon ma hamu. Molo tung pe huboan hami sinamot ni anak nami on, na naeng parumaen nami on, raja nami. Hupasahat hami ma raja nami 15 juta. 15 hami raja nami. Jadi sadia tu hami te. Di angka na mardongan tubu. Hupangido 50 juta do nian sian amangborunta. Alai dipangido nasida 15 juta ninna. Jadi mangkuling do ahu angka dongan tubu. Pinasahat ma di hita na dongan tubu. Jadi, mauliate ma. Molo hita ai tong balik kasih ma. Baen i do pangidoan nami. Baen i do pangidoan nami. I do pangidoan. Agak biasa i do untuk. Jadi mauliate ma tulang na basa. Jadi di hita na mardongan tubu, suang songon i hulahula nami dohot dongan sahuta nami. Di jalo masih nangkin on sinamot ni parumaen nami 50 juta. 50 juta, 15 juta ma na boi pasahaton. Jadi boha, di jalo hami do. Tu pamaraen. Parjolo tu pamaraen ate. Mauliate ma, gabe ma jala horas. Hupasahat hamu partingkian tu hami, na pinompar ni ompunta si Bosi. Na molo sian hami, amang, alana di laon-laon ni ari nunga marhori-hori di hita. Pintor jala patorang hamu ma na pinaborhat ni tarian i ma pasahat hamu tu horong ni hulahulanta. Mauliate, songon i ma pangidoan sian hami. Jadi mauliate ma, asi ma dohot sipandokkon ate. Sada hata ma ate. Jadi di boru ate, di boru nami. Wah. Sitolu pinauli ma hami. Sahat ma jo hita na mardongan tubu. Alusi ma, Opa. Tontu denggan ma elek hulahulanta, nenek hulahulanta, ima hulahulanta. Jadi on do pasahat ma tu dongan sahuta nami. Mauliate ma, gabe jala horas sian hami na mardongan sahuta, di hita saluhutna. Molo boi, songon dia ma na ulina, songon dia ma na lehena, molo boi na pangido na pinaborhatta ni angka na dokkon ni pamaraen nangkin, las rohanta saluhutna na mardongan sahuta. Ulina. Jolo pe hupasahat ma tu raja i Manurung. Asa hamu hami raja ni hulahula. Mauliate ma di hamu amangboru nami. Nunga adong pangkataion-muna sebelum on, nunga adong jarum di pailung-ilung. Jadi denggan ma elek hamuna nenek hulahula-muna marga Siburian. Songon i ma hata sian hami tulangmuna, hulahula-muna Manurung. Nunga so da rohana laho pasahathon sinamot. Jadi raja nami, na tung sada pe roha nami sian hami, parparat jala nunga ditiroi dongan sahuta suang songon i nang hulahula Manurung hami. Marpangidoan ma hami raja nami. Ima huhatahon hami na pinaborhat ni tangiang i ate raja nami. Gabe amangboru, alai jolo nian tu angka dongan tubu, angka hulahula nami dohot boru nami. Gabe tulang. Gabe tulang. Jadi mauliate ma di hita na mardongan tubu. Di pangidoan ni amangboru raja bapa, asa na pinaborhat ni tangiang i ma na langsung hatahonon nasida. Wah, mangkatai hita na mardongan tubu. Bah, hatahon hamu ma amangboru na pinaborhat ni tangiang i. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita. Di hamuna raja i Siburian. Gabe amangboru. Hatahonon nami ma tutu raja nami, na pinaborhat ni tangiang i, ima sinamot na pinaborhat ni tangiang i. Godangna 27 juta rupiah ma amangboru pasahaton nami. Jala di raja nami, pasahaton nami ma songon patujolo ni sinamot, godangna 25 juta rupiah. 2 juta nai annon tulang, di mata ni ulaon i ma manggohi hurang gok pasahaton nami tu raja i. Jala adong do hubaen hami dison raja nami pengawalna. Las ma roham raja i manjalo. Sugari ma hami. Mauliate ma, manjalo hami ma i, amangboru, sinamot ni boru nami. Godangna nangkin 27 juta tu. Olo tulang. 27 juta. Nai patujolo ni sinamot 25 juta. 25. 25 juta rupiah. Jadi, 2 juta nai ma tu panggohina di mata di ulaon i. Olo, raja. Nah, jadi mauliate ma. Jadi jolo hupasahat ma jolo tu halak. Gabe. Gabe, tulang, gabe. Jadi, oke, nah. Tangkas hamu ma sinamot ni borunta on, pake hamu ma tu na denggan. Tulang di borunta i, no. Horas, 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 horas. Jadi, mauliate ma amangboru, nunga hujalo hami be sinamot ni boru nami. Jadi on pe dohonon nami ma, ba lomak ma ninna silinjuang, lomak sibanguan. Tutu dia pe amangboru nami, ba sai luju-luju ma nang angka pangomoan. Ima tutu. Ima tutu, bona jadi puli nari bodo tu huta Sipahon. Kalau ma tu huta Daulu. Jala tongtong ma tabuk pansamotan. Jadi, balinta ma gabe, itu gabe bisa berturut-turut. Arinta do gabe, nunga tung tangkas hita masipaolo-olo. Jadi, songon i ma hata sian hami amangboru. Ba, tauduti ma tu jolo muse.